Aquí tenemos un iPhone 14 Pro Max, al cual le vamos a hacer un aumento de memoria de 128 GB a 1 TB. Entonces acá tenemos ya la placa volante, la que tiene 1 TB. Y acá tenemos el de 128 GB. Entonces acá podemos ver en los ajustes iPhone 14 Pro Max de 128 GB. Entonces comenzamos a desarmar el dispositivo para acceder a la placa para empezar con el procedimiento. Una vez ya desarmamos el teléfono, ya tenemos las dos placas listas. Lo que voy a hacer primero es voy a verificar que la NAND, la memoria NAND del teléfono donante sea de 1 TB. Entonces acá a través de este software miramos acá esta referencia de la NAND para asegurarnos de que sí sea de 1 TB. Entonces acá colocamos la referencia, esta que vemos aquí, la colocamos en el software y acá me doy cuenta de que sí, efectivamente es 1 TB. Entonces ya podemos proseguir con el procedimiento. Aquí ya tenemos las dos placas, la de 1 TB y la de 128 GB. Entonces vamos a empezar con la de 128 GB y después con la otra. Una vez ya tenemos removida la memoria, procedemos a limpiar lo que es acá la parte de la placa para hacer campo para la memoria nueva. Entonces vamos a limpiar y vamos a preparar esta parte de acá para que quede bien, para que la otra memoria no tengamos problemas al colocarla. Entonces limpiamos bien y seguimos. Aquí, como podemos ver, se me movieron una resistencia, un par de capacitores, pero ahí los volvemos a organizar y dejamos bien limpia la placa y seguimos con el proceso. Una vez ya dejamos la placa limpia y lista para la nueva memoria, procedemos a quitar el IC o la memoria de la placa donante, o sea, la de 1 TB. Entonces vamos a quitarla, a limpiarla, hacerle rebolling, prepararla y dejarla lista para trasplantarla a la placa que necesitamos aumentar la memoria. Listo, acá ya retiramos la NAND y vamos a proceder a limpiarla, a quitarle toda la resina que tiene en la superficie, a limpiarla bien y a proceder a hacerle rebolling. Entonces eso es lo que vamos a hacer.
Una vez ya preparamos la NAN, vamos ahora sí a hacer lo que es el revolling. Procurar que quede lo mejor posible para no tener problemas en la restauración o algo así por el estilo. Una vez terminado el revolling, verificamos bien que todas las bolitas queden exactamente igual, de igual altura, que quede bien parejo, para así no tener problemas cuando lo vayamos a instalar en la nueva placa. Entonces ahora lo que hacemos, traemos la placa para así poder colocar la memoria NAND. Entonces acá le colocamos un poquito de flux y empezamos a colocarla. Una vez ya terminamos con el procedimiento, procedemos a darle una limpieza. Después armamos todo el dispositivo y proseguimos a hacer lo que es la restauración. Entonces aquí, como vemos, estaba restaurando en 3 utils, pero tenía problemas. Me botaba error tras error tras error. Creo que el problema eran por drivers, no estoy seguro, pero yo creo que eran por drivers. Bueno, en fin, entonces lo que hice fue tratar de hacer la restauración en una Mac para ver si tenía más suerte y no me botaba errores ni nada de eso. Entonces eso fue lo que procedí a hacer. Entonces aquí ya procedo a colocarlo en la Mac en un momentico. Lo conectamos y veo que aquí sí ya me la reconoce en DFU el dispositivo. Empezamos a hacer la restauración y aquí sí ya vemos que está el proceso realizado. La restauración fue exitosa, entonces acá lo que hacemos es accesar a lo que es el menú del teléfono. Entonces aquí seguimos cerrando estas ventanitas y ahora nos vamos aquí a los ajustes, vamos a acerca de, y aquí, como nos podemos dar cuenta, tenemos iPhone 14 Pro Max y 1.02 terabytes. Acá ahí dice. Entonces acá tenemos otra reparación exitosa. Y listo el pollo, papá.